Ацы бонты йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг, зындгонд ирон фыссӕг, прозаик ӕмӕ публицист, Республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Агънаты Гӕстӕн. Йе сфӕлдыстадон ӕвӕрӕнты ис дыууын чиныгӕй фылдӕр. Агънаты Гӕстӕны литературон фӕндаджы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Курдиатджын фыссӕг литературӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ акодта скъоладзауӕй. Дӕсӕм къласы ахуыр кӕнгӕйӕ йӕ радзырдтӕ иу арвыста журнал «Мах дуг-мӕ». Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ куыст мыхуыры рацыд. Йӕхи фӕлвӕрдта радиойы дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕ йын аргъ скодтой. Агънаты Гӕстӕн райгуырдис 1943 азы Дыгургомы Хъарман-Сындзыхъӕуы. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны педагогон институты филологон факультет. Ахуырад иста Горькийы номыл литературон институты дӕр. Агънаты Гӕстӕн кӕддӕриддӕр аргъ кодта ӕмӕ абон дӕр архайы нӕ мадӕлон ӕвзагӕн лӕггад кӕнын. Архайӕм, не ппӕт дӕр фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзаг цӕра, тыхджын уа, тыхджынӕй тыхджындӕр кӕна. Ӕмӕ алчидӕр йӕхи бафӕрсӕд, ӕз иронау дзурын ӕви нӕ? Мӕ бинойнаг иронау дзуры ӕви нӕ? Нӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурынц ӕви нӕ? Хистӕрты аразгӕ у. Йе сфӕлдыстад цардӕвдисӕг ӕмӕ бирӕвӕрсыг фыссӕгыл 25 азы куы цыд, уӕд рауагъдад Иры мыхуыры рацыд йӕ радзырдтӕ ӕмбырдгонд кӕстӕр чындз. Йӕ уацмыстӕ фӕстаг Бахтемыры кӕстӕр чызг Дысоны фын ӕмӕ ӕндӕртӕ чиныгкӕсджыты зӕрдӕтӕм ссардтой фӕндаг. Абоны онг ын мыхуыры рацыд ссӕдзӕй фылдӕр чиныджы. Цы фӕлгонцтӕ сфӕлдыста ӕмӕ цы фарстатӕ агайдта, уыдон та актуалон сты абон дӕр. Гӕстӕн у цӕстуарзон, Гӕстӕн у фидӕнмӕ кӕсӕг, Гӕстӕн у хорз хистӕр. Уымӕн ӕмӕ зоны цӕстуарзонӕй фиппаинаг зӕгъын дӕр, стӕй уӕд зоны хи хъуыдымӕ, цӕмӕй кӕстӕры хъуса йӕхи хъуыдымӕ, хёмӕ дӕр куыддӕртӕй сарӕхсы ӕмӕ хёсы миниуджытӕ йӕ ӕвдисынц, ӕмткӕй райсгӕ куыд адӕймаг, куыд фыссӕг ӕмӕ куыд сфӕлдыстадон фӕлтӕрыл аудӕг. Уӕвгӕ, ӕгӕрон курдиат канд литературӕйы не вдисы Агънайы фырт. Къорд азты куыста радиойы корреспондентӕй, паддзахадон телеуынынады сӕйраг редакторӕй, амыдта алыхуызон программӕтӕ. Уымӕй уӕлдай уыд журнал «Ногдзау-ы» бӕрнон секретарь, журнал «Мах дуг-ы» сӕйраг редакторы хӕдивӕг. Кӕддӕриддӕр архайдта ӕрыгон курдиӕтты раст фӕндагыл ӕвӕрыныл. Нырма университеты ахуыр кодтон рауагъдадон курсы ӕмӕ мӕ Федыр ссардта афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ йӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй телеуынынадмӕ рацӕуон кусынмӕ, рафтауа райдайон истытӕ архайын. Телеуынынадмӕ нӕ бацыдтӕн кусынмӕ, фӕлӕ гӕстӕнимӕ ӕмгуыстад уый руаджы райтынг и. Уый фӕстӕ ӕз райдыдтон ӕмгуыст кӕнын фысджыты цӕдисимӕ, ӕртӕккӕ дӕм правленийы уӕнг, ӕмӕ уым дӕр уынын, цы куыст цӕуы, уый. Уым дӕр адӕм йӕхиуыл ӕнгом кӕны, алыварс ӕнгом кӕны фысджытӕн аразы гӕнӕн ӕмӕ амалӕй цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй адӕмимӕ ӕмбӕлой, цӕмӕй ӕхсӕнадон куыст кӕной. Агънаты Гӕстӕн ныртӕккӕ сӕрдариуӕг кӕны Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисӕн. Фыссӕг, прозаик ӕмӕ публицистыл ацы бонты сӕххӕст 80 азы. Фыссӕгӕн йӕ уацмыстӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг куы ссарынц, уӕд ын уымӕй стырдӕр хорзӕх нӕ вӕййы. Уыцы арфӕйӕ Гӕстӕн хайджын фӕцис. Йе сфӕлдыстадӕн, йӕ курдиатӕн ын аргъ кӕнынц тынг бирӕ адӕм. Калоты Дзерассӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.